Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizden birlikte yeni yaptığım sana umuyorum. Şu an malzemeler karıştırmak için şampuan, yeni bir şampuan. Markasından dedim. Ben azıcık kaldı. Bunu kullanıyorum sadece. Krema, krem. Oje herhangi bir renk kullanabilirsiniz. Başlayalım. Kabımızı markası dilerim. Bunu unuttuğum bir şey var. Bu sefer kahve unuttum. Arkadaşlar çok ama çok koyu yaptım çünkü bu falan karıştıracağım. Uzun istemiyorum video olsun. Bu arkadaşlar çok hızlı kattım. Çok katmasın istemem. Bunun çok az katmayacağım. Krem yani. Çok krema çok söylüyorum yani. Şimdi arkadaşlar krem krem söyleyeyim. Karıştırıyorum. Çok koyu rengi oldu. Açık rengi oldu. Kameradan çok koyu renkli çıkıyor. Baksanıza. Nasıl koyu renk? Evet arkadaşlar şimdi unumuzu döküyorum. Evet arkadaşlar peçeteyle sindim kaşığı. Yani böyle kaşık yok yanında. Karıştırıyoruz güzelce. Harika bir rengi olacağını umuyorum. Ve harika oluyor. Şimdi bunun da harika oldu. Dediğim gibi arkadaşlar açık bir renk oldu. Kameradan çok koyu renk gözüküyor. Açık oldu. Çok koyu renk yaptım ki açık renk olsun. Böyle. Çok açık olmadı yani. Evet harika. Bakalım elimize yapışıyor mu? Evet yapışıyor. Hala bize yağ bile lazım ya. Yağı da unuttum yine unuttum her şeyi. Evet birazcık daha katalım. Çok katmayacağım. Ya da katalım yani. Yani katınca kabda kalacak. Evet oldu. Hayır yapışıyor. Yapışıyor arkadaşlar. Hala birazcık daha un katmam gerekiyor. En peçeteyle sileyim. Evet. Birazcık daha un katalım. Evet. Kattım. Çok katmayacağım artık un gerekli değil. Güzelce karıştırıyorum böyle.
Harika oldu bile. Böyle un çok olduğu için böyle açık gözüküyor ama şimdi de yoğurunca güzel gözükecek. Evet. Ablacığım bana peçete getirir misin? Bana peçete lazım. Elimi bile sileceğim. Ablam diyorlar ki neden videoda gözükmüyor? Ablam birazcık hastalandı. Hani geçti şimdi ama gözükmek istemiyorum. Evet. Şimdi yoğuralım. Çok güzel. Evet, teşekkürler ablacığım. 2 tane getirmeseydin keşke. Elimize yağ vurmam lazım. Yine böyle unlu bir slime oldu. Azıcık un ekleyelim. Elime vurdum. Evet. Harika bir slime oldu. Bu sefer de kahverengi yaptım. Kahverengi hiç yapmamıştım slime. Şimdi yaptım. Sizin için yaptım. Bunları da toplayayım. Bunlar tamamen battı. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel bir slime oldu. Elim birazcık çok batmadı yani. O slime'larda hep batıyordu. Evet arkadaşlar güzelce yoğurmamız gerekiyor. Ki slime daha güzel olsun. Of ya oje kokuyor. Birazcık sim var arkadaşlar. Kameradan gözükmüyor ama böyle sim. İsterseniz arkadaşlar siz ojenin yerine sim kullanabilirsiniz. Harika bir slime oldu. Oyun hamuru gibi de oynatabilirsiniz arkadaşlar. Böyle oyun hamuru. Harika bir oyun hamuru gibi oynatabilirsiniz. Bunu da kendimden düşündüm arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bu sefer oyun hamuru yaptım. Aslında slime gibi de oynatabilirsiniz siz. Unla slime veya unla hamur diye yazacağım sizin için. Evet arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Dediğim gibi güzelce simler de var. Eli tamamen sim oldu. Ay siz sim katabilirsiniz arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like butonuna basmayı, yeni geldiyseniz yani yeni kanalıma geldiyseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Güle güle.